Azerbaycan soqağınıñ başında çoqtan peyda olğan bu havuz atta yahşı avada qurumay. Sağanaqlar devamında bu gölçikten suv köterilip, yanında yerleşken evlerniñ azbarlarını basa. Mında esasen nefaqacılar yaşaylar. Er yıl aile bücetinden er bir qoranta Çaqıl satın almağa para ayıra. Bu gölçekni toldurmağa yardım ete, amma bu episi birinci yağmurlarğa. Здесь действительно удручающее состояние, здесь просто невозможно ходить. На лодке катаемся, на лодке. Вот представляете, просто для смеха. Ну как можно, 21 век, ребенок идет с запасной обувью до дороги. Yol meselesi bu mikrorayonında esas meselelerden birisidir. Yağmurlardan soñ mında yürmekniñ çaresi yoq. Tek suv keçirmegen mahsus ayaqqap ya da pautler yardım ete, amma bu da meseleni çezmey, deyler yerli sakinler. Keçken afta mında Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek keldi, sakinler yarıq ve yol meseleleri aqta bildirdiler. Bugün Ruslan Balbek bu yerge Aqmescit memuriyetiniñ yolbaşçısı ile keldi. TOS reisi bildirdi ki, bir qaç soqaqlarnıñ tamir işleri devamında kommunikatsiyalar köz ögüne alınmadı. Начали переулок Selim Giraya, razobrali, tam trubı, trubı nahodятся на vısоте 70-60 santimetrov. Они в четырех местах трубы повредили, трубы в открытую почти, никакие работы не ведутся. Завтра, через месяц уже наступит зима. Вода замерзнет, трубы все лопнут, и весь массив останется без воды. Memuriyet başı vade etti ki, bu yolnıñ tamir işleri de becerilecek. Cumhuriyet bücetinden maliye ayırıldı, amma bir qaç leyha daa çalışmaq kerek. Дорогу мы закончим, вот, и потихоньку-потихоньку будем делать в дальнейшем и другие дороги. Понятно, что это не сразу, нужно делать проект, залаживать деньги и так далее. Это не 5 минут делов. Yerli sakinlerni raatsızlağan ekinci sual, 1997 senesi qurulğan boş binadır. Qasabada tibbiy müessise bugünki küngece yoq. Yerli sakinler bu binanı medeniy merkez olaraq qullanmağa isteyler. ФАП строил бывший рескомнац. Вот. На сегодняшний момент документы потеряны, насколько я понимаю, потому что рескомнац нынешний занимается этой проблематикой. Куда они их дели, никто не знает, поэтому придется идти путем, наверное, узаконения как бесхозного сооружения, это определенная процедура. Вот, вообще это год длится, мы посмотрим, можем ли мы ускорить этот момент. После этого нужно делать проект заново, делать экспертизу, что здание недостроено, его нужно проэкспертировать, может ли оно быть достроено. Только потом ставить его в план и делать. Поэтому процесс как бы не быстро, но будем им заниматься. Memuriyet başı ve Borçoqraq rayonınıñ sakinleriniñ körüşüvleri birinci sefer teşkil olundı. Endi faal insanlar ve TOS reisleri memuriyet ile beraberlikte meselelerni çezmege tırışacaqlar. Мы видим, многие улицы, к сожалению, после каждых осадков превращаются в полноводные реки, поэтому здесь и вопросы ливневок, и вопрос строительства дорог, наличие там светофора, использование объекта незавершенного строительства УКСа Рескомнаца в качестве культурного центра. То есть все эти вопросы, конечно же, будут решаться, и я думаю, что в ближайшее время путем взаимодействия с рабочей группой, которая будет состоять из жителей района Фонтаны, под руководством главы администрации будут найдены все решения. Благодарны, что они пришли, выслушали наших людей, наши проблемы. Hatırlatamız, keçken afta Borçoqraq rayonınıñ üç soqağı yarıq ile temin etildi. Devlet Duma mebusı vade ete ki, eger ava yahşı olsa, yaqın vaqıtta qalğan soqaqlarda da yarıq olacaq. Bundan ğayrı, Ruslan Balbekniñ sözlerine köre, qırımtatar toplu yaşağan massivlerde endi yerli sakinler ve memurlar ile körüşüvler sıq olacaq. Bu episi meselelerni qısqa müddette çezmege imkân berecek. Nariman Tarsinova, Akim Bekirov, Millet telekanalı. Rusiye prezidenti Vladimir Putin Halqlar birdemligi künü munasebeti ile qabul keçirdi. Tedbirde em de Qırım vekilleri iştirak ettiler. Bu Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek, Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde Milletlerara munasebetler boyunca şuranıñ azası Eskender Bilâlov ve Qırım Cemiyet palatasınıñ reisi Grigoriy İoffe. Vladimir Putin Rusiye halqınıñ birdemligi pekitilüvi içün prezident mukâfatı ile taqdirledi. Çetel grajdanlar halqlar arasında eyi munasebetler ve barışıq pekitilüvi içün Dostluq ordenine nail oldılar. Bayram çerçivesinde prezident em de Qızıl meydanda Kuzma Minin ve Dmitriy Pojarskiyniñ abidesine güller qoydı. Merasimde din hadimleri, yaşlar, milletlerara munasebetler boyunca Prezident Şurasınıñ azaları iştirak ettiler, olarnıñ arasında Eskender Bilâlov. Aluştada ulu hirurg ekimniñ hatırasını ebediyleştirdiler. Endi bu insannıñ şerefine bağışlanğan şeer bağçası bar. Bu belli bala hirurgı, Sovet Birliginde hirurgiya saasınıñ temel qoyucısı Bairov Girey Aliyeviçtir. Onı bilgenler aytalar ki, o pek adiy insan edi, bütün ömürini tibbiyetke bağışladı. Kak может takoy prostoy çelovek bıt? V dome niçego net, no zato knig u nego vot eta rabota, knigi. Мы гордимся нашим дядей, что вот наконец-то поставили ему сквер имени Баирова Гирея Алиевича, памятник. Ну, в дальнейшем, думаю, и памятник здесь будет. Это гордость крымских татар. Girey Bairov birinci olaraq yañı doğğan balalarğa eñ ağır operatsiyalarnı yapıp başladı. O 400 iş yazdı, elliden ziyade ilimler doktorını, 200ge yaqın namzetni azırladı. Bala tibbiyeti boyunca 14 monografiya yazdı. Onıñ talebeleri sabıq SSSRniñ er bir memleketinde bar. Увидел, что будут хорошие результаты, он всегда эти вещи поддерживал. Вот и вся наша была учеба. А личный пример, конечно, это техника владения оперативными методами, техника операции, техника общения с людьми. И, может быть, знаете, что вот эта любовь к детям, вот она у него всегда была. Bu insannıñ eñ esas çizgisi onıñ hirurgik ustalığı edi. Bala tibbiyetinde onıñle teñ adam yoq edi. Многие операции, которые он сделал, они впервые не только в СССР, впервые в мире. В настоящее время они носят его имя. Операция там на пищеводе по Баирову, операция при атрезии желчевыводящих путей по Баирову. До сих пор они выполнимы и делаются именно так, по такой же методике. Bu şeer bağçası tesadüfen seçilgeni yoq. Qırımtatar ekimi, ulu alim, oca tamam Aluştada doğdı. Мы не должны забывать таких людей. У нас таких людей много. И врачи, и военные, и просто ученые. Мы должны о них помнить. И должны постоянно об этом говорить. Я думаю, что абсолютно хорошо, что мы выбрали сквер этот, как в память о всех лучших людях нашей Алушты. Girey Bairov ömür devamında çoqtan çoq medaller ve ordenler qazandı. Rusiye Federatsiyasında nam qazanğan ilim erbabı unvanına nail oldı. Zemaneviy bala tibbiyeti şimdi de ulu hirurgnıñ eserlerine esaslana. Lilâ Vecat, Alişer Alimov, Millet içün. Время готово. Beş. Спешите. Start berildi. Tatamide 30 sportçı nevbetten küreş boyunca cumhuriy yarışta Aqmescitni taqdim etmek içün küreşeler. Bu tedbir eñ küçlülerni topladı. Erkekler 70 kilo çeki kategoriyadan başlap seçile. Er sportçı çeşit ğalebe ve titullarnıñ saibi. Eki sparring ve birinci ğalip seçildi. Bu 20 yaşlı Aqmescit sakini Cefer Sadıkov. O 90 kilo çeki kategoriyada ğalebe qazandı. 6 yıl devamında yunan-roma küreşi ile oğraşa. Bunen bir sırada idmancılıq yapa. Küreş, те приемы же, как и в классике, только в поясе, там броски можно делать, тоже прогибом бросать, завесы, ну, всякие разные приемы есть, которые в классике есть, такие же приемы и здесь, в куреше. Этим и нравится, он как бы вид этот. Fayzali Primşoyev 15 yaşından küreş ile oğraşa. Küreş boyunca çeşit yarışlarda defalarca iştirak etti. Bugün o 80 kilo çeki kategoriyada ğalebe qazandı. Ögde ise umumqırım yarışlar bekley. Главный этап перед э, серьезными соревнованиями. Будем продолжать дальше готовиться. Соперников будет очень много и борцов э, ну, более, грубо говоря, хороших. Будем на них готовиться и стараться показать результат. Yarışlar Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönovnıñ qol tutuvı ve Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ teşebbüsi ile ötkerile. Seçüv turınıñ neticeleri boyunca dört ğalip seçildi. Все спортсмены, которые сегодня принимали участие, показали высокий уровень. И они будут представлять город Симферополь и наши спортивные клубы на республиканских соревнованиях. Hatırlatamız, noyabrniñ 19 künü Aqmescitniñ Lokomotiv stadionında küreş boyunca açıq çempionat ötkerilecek. Qırımnıñ eñ küçlü küreşçisi unvanını qazanğan insan maşina elde etecek. Seçim turlar yarımadamıznıñ bütün şeerlerinde ve rayonlarında olıp keçe. Ayşe Şulakova, Muhammed Nestorov, Millet içün. Taqımlar arasında nevbetteki belgilendi, arbitrniñ soñki sızğıruvı, top kimniñ olğanı endi belli, futbol meydanı canlana, maç başlana, er şey büyük futbolda olğanı kibi. Duyğular, çıdamlıq köstergen küreşte ğalebege irade, mini-futbol ya da futzal Rusiyede eñ rağbetli oyunlardan biri. Oyunnı añlamaq bir şey degil, qaideler futbolda olğanı kibi, amma mini sözü olğanı sebebinden er şeyni ekige bölmek kerek. Meydanda oynağan taqımlar beş iştirakçilernen ibaret, eki taym onar daqqa. Misal içün, penalti futboldaki on bir metr mesafeden degil de, altı metrden urula. Aqmescitte şeer başınıñ kubogına mini-futbol boyunca turnir keçti. Qırımnıñ dört milliy-medeniy muhtariyeti öz taqımlarını taqdim ettiler. Ermeniler, urumlar, dağıstanlılar ve tatarlar tam manada meydanda yer almaq oğrunda küreştiler. Nevbet belgilenüviniñ neticesi boyunca taqımlar eki tur keçirdiler. Birinci matçta Qırım ermeniler urumlarğa qarşı oynadılar, dağıstanlılar ise tatarlarğa qarşı. Мы выиграли, потому что, наверное, хорошо играли, готовились очень долго к этому турниру. Я думаю, что должны дагестанцы выиграть, как-никак люди с гор, поэтому должны выиграть. То есть в финале будут армяне и дагестанцы? Ну, хотелось бы. У нас класс был лучше, чем у соперников, и мы доказали это на поле. Meydanda qızğın oyun keçe, er bir iştirakçiniñ sportiv tabiatı körüne. Birinci tur neticesinde finalda ermenilerniñ ve tatarlarnıñ cıyma taqımları körüştiler. У нас молодые играют. А у них? У них, ну, постарше ребят, смотрю. Мужики. Мужики? Ну да. Выиграете мужиков? Постараемся. Bu oyun birleştire, onıñ güzelligi tamam şunda. Seyirciler ve oyuncılar matç devamında yekâne bütünliktir. Meydanda episi sıñırlar yoq ola. Oyun iştirakçileriniñ yaşı ve tecribesi müim degil, tek ğalebe qazanmaq iradesi müim. Mini-futbol boyunca ortalıq turniriniñ neticesinde tatarlar milliy-medeniy muhtariyetiniñ cıyma taqımı ğalip çıqtı. Arzı Hasyanova, Ayşe Şulakova, Asan Zivadinov, Millet içün.